Prezentuję Państwu książkę, i troszkę blikuję, jakby tak przesłonę zmienić, zmniejszyć. Nie wiem, czy się uda, ale już widzą Państwo gości, których wcześniej przedstawiałem i widzą Państwo dokładnie przekład Łękowski książki Mały Książę. Oksana Graban i Daniel Choroszczak ze Stowarzyszenia Lemko Tower. Witam Was bardzo serdecznie po raz drugi. Wiemy już dlaczego Mały Książę, ale zapytam, czy osoby, które czytały pewnie już ten przekład łękowski, a wcześniej czytały książkę po polsku, jakieś dodatkowe, nowe wrażenia przeżywają w związku z tą lekturą? No zapewne, Lemkowie, którzy czytają Małego Księcia w swoim języku, mają jakieś ekstra odczucia, bo to jest wydarzenie bez precedensu. Pierwszy raz z klasyki literatury światowej coś zostało przetłumaczone na język polski, no nawet nie coś, a Mały Książę. To taki, ktoś by powiedział, zgodnie z tym, co tutaj widać, bo w końcu mamy Małego Księcia na Księżycu, to mały krok człowieka, ale duży krok pewnie dla kultury. Dla Łęków na pewno. Tym bardziej, że to jest wydarzenie na skalę światową, bo książka cieszy się zainteresowaniem również wśród zagranicznych czytelników. To nie jest jakby pierwsza inicjatywa. Wy tą książką i paru innymi rzeczami i projektami pokazujecie, że siła mniejszości narodowej, łękowskiej mniejszości narodowej jest przeogromna. Trzeba tylko chcieć. Dokładnie. Ja jeszcze bym dodał, że to jest początek serii, która się nazywa Golem i w planach są tłumaczenia światowych dzieł na język łękowski. A to jest zapotrzebowanie Łemków, czy to jest jednak mimo wszystko próba gdzieś pokazania? Słuchajcie, jesteśmy tutaj, żyjemy, mamy naprawdę wspaniałą, cudowną kulturę i język. Myślę, że to wynika z potrzeby jakby pójścia dalej naszej kultury, bo język nasz jeszcze nie doczekał się jakby tłumaczeń z literatury światowej, a dzięki temu nasz język się rozwija, bo do tej pory w ogóle trwają spory nad tym, czy język łękowski to jest język, czy to jest gwara, więc tym świadectwem dajemy przykład. Te spory. Tak, ucinamy te spory, że jednak nasz język jest w stanie ogarnąć takie coś jak Mały Książę. Wiele osób w podstawówce, a może nawet w liceum, uczyło się języka rosyjskiego. Czy te osoby, które gdzieś tam pamiętają jakieś podstawowe słówka, będą w stanie to przeczytać? Myślę, że tak, między innymi dlatego, że jest napisane cyrylicą, więc to jest bardzo, bardzo ważne. Teraz już, już język rosyjski wraca do łask, ale jak wiemy, nasi rodzice, nasi dziadkowie uczyli się języka rosyjskiego i coś pamiętają i myślę, że są w stanie przeczytać. Zresztą język łękowski jest podobny do języka polskiego, jest bardziej przystępny niż rosyjski i myślę, że można to zrozumieć. To jeszcze jedna genialna inicjatywa, którą Państwo za momencik zobaczą. Posłuchaj naszej muzyki absolutnie przepięknej muzyki, która chwyta za serce i można ją słuchać na żywo, ponieważ powstało również internetowe radio Lemko. Radio Lemko. radio-lemko.pl, taki jest adres tej strony, można tam wejść i na podstawie różnych odtwarzaczy włączyć sobie tę muzykę. To też absolutnie nowatorski pomysł. Dokładnie, to jest nowa inicjatywa, a już za tydzień będzie można ściągnąć na swoje Androidy i słuchać wszędzie naszego radia. Na razie to są tylko jakaś muzyka, ale w przygotowaniu z Oksaną mamy audycję. Więc już niebawem ruszymy z audycjami, zbieramy materiały. Jasne. Jak się da w języku łękowskim, oczywiście nie ze wszystkimi, bo jeżeli będziemy rozmawiać z kimś, kto nie potrafi po łękowsku, będziemy używać języka polskiego. Ksiądz Artur Graban powiedział, że Wy też mieliście problem z tym językiem, z tego względu, że sporo słów było wypieranych przez polskie słowa. To też próba zawalczenia i ratowania trochę tego łękowskiego języka. Tak, niestety wpływ czasu i wpływ chociażby języka polskiego widać w języku łękowskim. Mamy dużo zapożyczeń i niestety ten wpływ jest zauważalny. Jesteśmy mniejszością i jednak asymilacja poszła do przodu. I ze względu na to, że obracamy się w środowisku polskim i mówimy w języku polskim na co dzień w szkole, w pracy, a tylko w domach mówimy po łękowsku, to jest jakby naturalny proces, że wplatamy w swój język łękowski słowa polskie. Słuchajcie, nie jest tajemnicą, że jestem ze Strzelec Krajeńskich, więc jakoś blisko mi do wszystkich rzeczy, które robicie, bo przecież Lemko Tower działa w Strzelcach Krajeńskich. I zaryzykuję takie stwierdzenie, że owszem, asymilacja Łemków w tych polskich środowiskach, natomiast mam wrażenie, że przy okazji tych inicjatyw mamy taką asymilację Polaków w Waszej kulturze. Zauważyliście to, że ten odbiór w Strzelcach Krajeńskich i w całej okolicy jest naprawdę fantastyczny? Tak, jest ogromny. Zresztą na przykład w zespole Lemko Tower, który działa przy stowarzyszeniu, są osoby pochodzenia polskiego, które zafascynowane są tą kulturą, rozumieją język
i tkwią w tej kulturze i jeżdżą na festiwale, na różne koncerty, czują się wśród Łemków jak w domu, jak w rodzinie. Gdyby ktoś chciał poznać Waszą kulturę jeszcze bliżej, oprócz tego radia, które będzie można posłuchać także na Androidach, to co się szykuje w najbliższym czasie takiego ciekawego? W planach jest jeszcze telewizja. Teraz akurat kończy się sezon, bo kończą się imprezy plenerowe. No właśnie, jakieś spotkania planujecie takie gdzieś pod dachem, w zamkniętym pomieszczeniu? Teraz zaczyna się okres Małanok, czyli Nowego Roku. W styczniu będziemy świętować według kalendarza juliańskiego Nowy Rok. I myślę, że to też będzie okazja do spotkań, bo zazwyczaj Łemkowie spotykają się na takich balach przeogromnych, 300-osobowych. I podobno tam są nie tylko Łemkowie, prawda? Zapraszacie mieszkańców z okolicznych miejscowości. Dokładnie dzieje się, śpiewamy, tańczymy. Tak, dla Łemków tak naprawdę każda okazja do spotkania jest dobra, do spotkania, do muzykowania, tańczenia, bo Łemkowie są bardzo umuzykalnieni, także... This is Łemków, proszę Państwa. Tak wygląda ta kultura łemkowska, tak wygląda przeogromne zaangażowanie młodych ludzi przecież, którzy walczą o swoją tożsamość, piękną tożsamość, bo kultura naprawdę jest wyjątkowa. Możecie to Państwo poznać przy okazji słuchania radia na stronie www.radio-lemko.pl, ale także czytając książkę Mały Książę w przykładzie łemkowskim, czy też audiobooki, które mogą Państwo poznać przez internet, bo tam wszystkie informacje na ten temat są zawarte. Dziękuję Wam pięknie za przyjście do studia. Ja przypominam, że o 15:30 zaczynamy nasz program z kartami na stół, 18:30 główne wydanie naszego serwisu, a właściwie popołudniowe wydanie naszego serwisu główne, czyli podsumowanie dnia o 22:00 w imieniu Agaty Sandeckiej. Serdecznie zapraszam, a już za moment co niesie dzień i najważniejsze wydarzenia z kraju. Do widzenia.